Кунсеренех республикӑра вӑтамран 51-54 ҫын кӑшӑллӑ вирус ҫаклатать. Халӗ ҫул ҫитменнисем сайрарах чирленине шута илнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вара 8 000 ытла ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Вӗсенчен 530 ытларахӑшӗ ҫул ҫитмен ачасем. Кун пирки эрнекун коронавирус сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штаб ларӑвӗнче каларӗҫ. Паян сыватмӑшсенче ҫак муртан сиплеме 1160 вырӑн пур. 10 больницӑра 1004 ҫын сипленет. Ик эрне каяллахипе танлаштарсан, унта лекекенсен хисепӗ 20% ӳснӗ. Вӗсенчен 45-шӗ чире йывӑр ирттерет. Шур халатлисенчен пулӑшу ыйтакансенчен ытларахӑшӗ аслӑ ӑрурисем. Банксенче, офиссенче ӗҫлекенсене усал мур ытларах йӑштарнине палӑртнӑ. Чире ҫӑмӑллӑн ирттерекенсем килтех сипленеҫҫӗ. Вӗсем 1307-н. Паян 130 ытларах ҫын чиртен сипленнӗ хыҫҫӑн кану ҫуртӗнче реабилитаци тухать. Тата 326-н черетре тӑрать. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисене тӳлевсӗр эмелсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Хальлӗхе тухтӑрсем 43 000 ытла рецепт ҫырнӑ. Мобильлӗ ушкӑнсен кунсерен ҫула тухса сыхлӑх йӗркине мӗнле пӑхӑннине хак памалла. Анчах та ҫак ӗҫе иртнӗ икӗ эрнере 11 муниципалитетра ҫеҫ лайӑх йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ушкӑнсем мӗнле ӗҫлени ыйту ҫуратать. Вӗсем чӑнахах та ӗҫлеҫҫӗ пулсан мӗншӗн Тӗкӗрҫ ращинче халӑха апатлантаракан предприятисем ҫине пӗрре те хут ҫырман? Кунта 5 пӗрлешӳре сыхлӑх йӗркине пӑхӑнман. Вӗсен ӗҫ-хӗлне суд 85 талӑка чарса лартнӑ. Пӗр хутчен, икӗ хутчен асӑрхаттарма пулать. Анчах та виҫҫӗмӗш хутӗнче ҫирӗп ыйтмалла. Ача вӑййи вылямастпӑр-ҫке, ҫитменнине ҫӗнӗ штамсем тупса палӑртаҫҫӗ. Вӗсем тата та хӑрушӑрах. Ӗҫлемелле, инкек алӑкран шаккасса кӗтмелле мар. Ҫакӑ Ҫӗнӗ Шупашкара ҫеҫ мар, пур район ертӳлӗхне те пырса тивет, терӗ Чӑваш Республикин ертӳҫи Олег Николаев. Вакцинаци тутарасси паян ҫак мурпа кӗрешмелли майсенчен пӗри. Республикӑра вӑл вӑй илсе пырать. Нумай предприяти ӗҫ вырӑнӗнчех прививка тума майсем йӗркеленӗ. Сыхлӑх эмелне ярассине муниципалитетсенче вӑйлӑрах ирттермелли пирки пӗрре мар палӑртнӑччӗ. Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Шӑмӑршӑ, Канаш районӗсенче ку ӗҫ лайӑх пырать. Ҫав вӑхӑтрах Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче, Тӑвай, Вӑрмар, Пӑрачкав районӗсенче вакцинаци тӑвасси уксахлать. Хальлӗхе вара республикӑра 97 000 ытла ҫын сыхлӑх эмелне яртарнӑ. Вӗсенчен 73 пинӗ икӗ компонента та вӗҫленӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.